Well, Luiman is Luhi gur condaigh clígi inta lagers na comarta sí faoi is agus tá agus tá fanart a condaigh clígi inis don cheadomí har eile as ballin vóta a condaigh clígi chuirgí fáilte rih chlár ní can tánaiste le dal. Tá chlár sa cuaige bliain a galaiste wire maian vóta agus tá sí dawsa le gabhríon nuas dolam sí chud Stepaní ó Edwina agus bín sí dawsa set fasta áitiúir sí dúisim líanana ag fleáil na héran. Maithú chlár.